Namshukuru waziri wahe le bundo, kaya wandolona maktaba ya rais wahe daula. Kwezi waziri wahe mali ne budget. Kwezi bwana mwandzishi jimla wahe sirikali. Bwana directeur de cabinet wahe le jumba la rais. Watukufu mlio pvanu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ritsanganya pvanu usiku wa leo inu, ili ritriye mhono le katiba lahusu e maendeleo yahe ntsi yahatru. Enamna mzidjuwao, maendeleo yao, enamna rais wahe daula yazitamani, yazifikiri, yazitria ndziani, ili pvanu ne maha 2030, entsi yahatru irendehe dje ze ntsi zabasauha harumwa edunia, apvenge ze ndrongoo izo zontsi pia zo handisa harimwa le bundo lahe ntsi. Ne le bundo ilo namna mzidjuwao, yapvo ze pare ngizo ho hari. Apvenge kwezi, uliho ndo wakati, pvo ulo msongefu, ngaridjoka utriya le katiba linu mhono, ikayao lahusu pare ndraru. Nde pare ya mdjwaezi, nde pare ya Vuvuni usa Serehini, ne pare ya Ndzuwani usiha harumwa ezi raru za wenda Mwandzaza. Apvenge yao nde mahutadjio ne madhumani ya rupveha pvanu, ngaridjo mwishiliya handani mze wahatru wa ho mdji wa Mdjwaezi, ngaridjo ishiliya mze wahatru wa pvili wahe Bambao, ngaridjo ishiliya ye waziri wahe le bundo, ikayao nde udjoka zakifu ye mahafali yanu, ili ritriye mhono le katiba. Ngaridjo triya mhono le katiba linu, kabla yahe makalima yao yadjo tekeleziwa. Izo nde ze habari za mwandzo. Excellence, Monsieur le ministre de l'Aménagement du Territoire, Monsieur le ministre des Finances et du Budget, Monsieur le secrétaire général du gouvernement, Monsieur le directeur de cabinet du président, honorable assistance, en vos rangs et qualités, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nous sommes réunis ici aujourd'hui pour procéder à la signature des différents chantiers prônés par le président de la République, notamment les infrastructures routières. Nous avons aujourd'hui trois projets. Un projet concernant la route qui mène vers Mdjwaezi. Un deuxième projet, la route qui mène vers Mwandzaza Mbwani en passant par Ndzuwani. Et un troisième projet, la route qui part de Vuvuni vers la ville de Serehini. Sans tarder, nous allons procéder à la signature des documents. Et puis, nous allons suivre trois allocutions. Une première qui sera prononcée par un notable de Mdjwaezi, une deuxième allocution qui sera prononcée par un notable de Bambao, et enfin, nous suivrons l'allocution du ministre de l'Aménagement du Territoire. Mais dans un premier temps, nous allons procéder à la signature tout de suite. Je vous remercie. Baada ratriya mhono ye makatiba yanu, ngaridjo endelea na ushiliya ye makalima yadjo tekeleziwa ni waziri wahatru, na ni waziri wa heli bunge. Après la signature, nous allons procéder tout de suite aux différentes allocutions. Nous allons suivre trois allocutions, comme je l'ai dit tout à l'heure. L'allocution qui sera prononcée par un notable de Ndjoezi et une deuxième par un notable de Bambao, et puis on suivra l'allocution du ministre de l'Aménagement du Territoire. Mze wahatru, tafadhali. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Handani ngamtrende ntsoshe, wanu ikao ndo watwara pvanu, ministre wahe le bunge ikao yaripara, nipveshele marahaba wadjau, ne mwandzishi jimla wahe daula, nane ministre ikao utole pesa lirumishihao harumwa yentsi. Wadjau ne directeur wahe raisi Azali, walo pvanu. Tsitrende tsire salama pvenge ngamwambo ka الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. Isha nimisa pvanu ntekeleze kalimati shukra heli ya hambwa pvanu. Apvenge e kalimati shukra ngiyo mbili. Handani nishukuriye waripara, ne zaripara. Aka yo fasulu mbili. Wo waripara, ne zaripara pvanu. Nirudi nishukuriye wo waniwakili ukaya nitekeleze e kalimati shukra yinu, na ndo zindji zaho mdjwaizi walo pvanu, nani hamgu ngamwiwakili, ne zatsonga waniwakili ntekeleze mlongo. Ngaripvesho marahaba, wadjau e marahaba yinu, iwaswili raisi wahe daula, Imamu Azali Assoumani. Ikao nde muasisi waheze ndrongoo zinu, haukaya hahabili émergence. Émergence iyo yatsi mapesa yadjoka ulo winguni yadjipvulize wandru warondowe. Sha izo zitrendwa, na haina zitrendwa zikofanya harumwa ntsi, harumwa bavu, zoka sokiri zadunga na zitrendwa zahe dunia zontsi pia ziwame wakati udzima, sha zo hudja hambapvi, hambapvi. Apvenge ngaripvesheleo marahaba, émergence iyo, ukaya riparwa pvanu wakati udzima, pvadje pvasinywa katiba la pare nne, pare ndraru, zitwa ndziani harumwa wakati udzima. Apvo ngari amini ye émergence ya 2030, ukaya yo kweli. Bainge, wakati Mtrume yatsaha umujiza ukaya ngandzo wo mwezi upasuhe, use pvontsi upvire ho mihononi he kambi yahahe. Pvatsohundriha wandru wamba ka, unu utswahi. Na pvo wo mujiza uwo, o wandru ndo wautsaha. Wamwambia ka ngaridjo hu amini, sha yo mwezi no use pvontsi, upasuhe, upvire harumwa mihono yahe kambi yahahe uredjei. Marahaba. Haombo Mnyezi Mungu wo mwezi usi pvontsi, upasuha, uroha harumwa mihono yahe kambi yahahe, uredjei, na hwenda wamba washuhudia ka we mtrume. Bahi izo kazidja watosha, swamba kazilanda apvo ula utswahi wapvira. Apvenge pvanu eka émergence ngepvira ohe namna inu, pvahundriha wandru wamba ka inu tsi nde émergence inu ndrabo. Yo nde namna ya ze ndrongoo zatsoka upvira wandru wahana, ukapvala wo mwezi ula utswahi sha pvala lazi. Kwezi. Ngari aminiu ze ndrongoo zinu, nasi ngari aminiu uka pvanu kazidjatsoka udja zambwa bahi. Hauka nge ika udja zambwa bahi, idjo ka zambwa hale. Sha zilolewa, zitsahwa ne zatso, utsongeza zifanyihe, ziparihane, ngeri ka hudja riparwa ya mwaka na mdje mumshuhudia ka ze ndrongoo zinu, zisa zisinywa ngazidjo ziani. Apvenge Mnyezi Mungu ngudjo djaaliya ziwaswili, he namna ikao ndo za Kusudiwa huwaswili, Mnyezi Mungu yadjaaliye émergence, tsena irudi ndjo harumwa eziungo zaho wa Komori. Hauka pvanu yazitrendwa, ngazidjoka hurendewa wa Komori. Bahi eka emiyo yaho wa Komori kwadjakiri warenga émergence waitria ho rohoni hawo, na ne zitrendwa zidjoka udjiro harumwa émergence kwana ukiri wazikubali. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwezi bwana waziri wahe le bundo, umasili raisi wahe daula, kwezi mwanama waziri wahe mali, kweli kwezi mwanama secrétaire wahe sirikali, général wahe sirikali, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. Zo Mnyezi Mungu waeleya tso hamba kwezi. Tsiwakiliwa pvanu kwezi ne baba uya Mbwani, yatrendelwa ne mze wahatru, mze Musa Swalihi. Yatrendelwa wadjau na Ali Mwandjiye, Serehini. Yatrendelwa ni mze wahatru monao pvanu, Miraji, wali wa Jihadi. Nipveshelee raisi wahe daula marahaba, ya uka ngwao tayari yahe uhabili wahe émergence. Na humpvesheleani marahaba uka harumwa ze ndrongoo zafanyiwa zinu, zisaidiye Bambao. Hauka Bambao, Serehini, na Ndzuwani, na Vuvuni, indi hairendeha hama mndru ngwendo Mbadjini, na iyo midji midzima. Apvaha mndru ngudjo kamaro ha dahoni, ngwendo dahoni, asibabu départ. Kwezi watukufu, ngamdjo mwambani hadisi yarifurahisha. O wazee wa hale, wo ndo wamba Bambao na Hambu konyo mwedja. Bahi dja ika uhakikishiya leo, ze pare ritsotsanganywa so waili, ra Bambao ra Hambu. Yo nge hakikishao, o mze wahatru, mze Sheikh Ahmada, uka yo nge hakikishao, o pvwadzima watru nasi, sha tsi ndo uka ye nyahula, yo nyahunu. Mana pvo na wako hamba, pvanu upvwadzima ndo uka emva ye nyahula, emiro yesiha yo usahu, tsi nde namna iyo. Na ze pare si udjua udungana. Lenge ngaripveshelao marahaba, karitsuletsa, tsiparo zamba harumwa bundjiliyo, rakanda sine mwana mawaziri, ya ukaya, woyi nde sudesi wahe Bambao. Epvenge ridjiviwa, pvwe ndrongoo yahe masiwa he émergence, itrendwa mada shinu, shatrendelwa ni Said Ali Sheikhani. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtukufu, awahandisa mwananya ministre des finances, SGG, directeur de cabinet, madirecteur wontsi, dhwamana wa entreprise CGC, manotable watukufu, mwalawa harumwa emidji, hata yo hambwa shina mwaono pvanu hadhara, shababi, ma technicien wa ministère ya aménagement na finance, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Zikorongolwa zirongolwa, ukodjo utia muhono mapvare mararu ha wakati mmoja. Mapvare yarongolwa pvanu. Ima hu bidara hatsangi harumwa izo ndjo pvendza ndrongowe, nkotsa ndjuze iwazee wangu na iwananya rili pvanu amba, pvanu mrongoo wa kasketi ndraru. Kasketi ya handa ndo uka pva amwakili raisi wa idaula, ikao nge harumwa msafara wa hazi. Kasketi ya pvili, wami nde ni mwakili u, yo kasketi ya pvili. Harumwa i mona nono. Wapvo ngena hatia mbili mbiyani pvanu, rio pvanu. Kasketi ya raru, wami nde ministre wa i libundo. Vavo namrengo zikasketi izo zontsi nzirumie. Voshele marahaba. Watukufu. Wontsi mwadja vanu. Zino ufanyilwa wakati mwengi, wasi udja vanu harumwa lijumba linu ridja ritriya muhono, wakati ba ya maendeleo, yakaona mali nyengi rahana zinu. Wala karaparo wona uzalendo mwarenesao usiku wa leo. Nambo se wandru warumia pia, hata izo kaka lazima zirumilwe zi armu babu zikomo, hata zi obi za kana. Vavo, mstahe moja moja, nirongoe amba fulani na fulani na fulani, be ana le hakika vana hima, ikao amba de ni mwakilu raisi, ikalbi yangu ingi ya nuru. Vavo mstahe zabaki. Vano wasi wanadamu, wasi hukumilwa hazi izo zili harimwa lijafa mula mndru. Muzionesa vano, isirikali yatrendewa na mheshimiwa Alimamu Azali Assoumani. Ikao wasi le wananya arikubali rimsaidie harimwa i mfanyo hazi wazi dhwamana vo lwazo na iwa Komoro. Namna waorilio vano. Mwananya Said Al Shehani, mwananya SGG, na wasalia. Ngeruaminiu. Vavo, ngeruaminiu falsafa. Ngeruaminiu mundru mwongozi. Vavo ngeruaminiu na izo afikiriu ya lazima zifanyishihe. Leo, ridja ripara amba iwandru wadjau umma mwengi ngo waminiu izo ritsahao rifanye. Mana vano ngo mono longo kwamba, ngo iyo, izo mrongoao izo ndjozi, bezi ndjozi de yaorwa. Na kwa kwaorwa. Yeka ishuka ndjozi, vali mndru kamba lala toa kuhu, azishelewa subuhi vo Mungu amvukisha, apara shahada, basi. Bena ika mndru afikiri ndrongo, apara wandru waiwamini, wandru waidungu, ngwaipvendza, Mungu arongoa amba iwengi, wendza vahanu mlio wengi, djamaa kairisera. Vamwe ngeruaminiu ya uka ndrongo ritsari sitrie ndziani ikao amba iwa Komoro wontsi nende utsaha ntsi ino. Hau wakati uno ndrongo hata uwaswili 2030, ike vavo vupvu hangayo ndibavu ya ntsi harimwa imaendeleo, Mungu ariwaswilishe, hau pvendza heri Rabbal Alamina. Vo zindje nifereshe wananya wandru wa i entreprise ya kishina. Waelewa ndrongo ndrongo mana waenshi vano wakati mwengi. Nwafereshe, hazi jitihadi wazifanyao. Izi kweli vano, tsikatsi ambia isirikali, hususwan ministre des finances, amba ulawana na zihazi za iwananyatru walio nazo. Baadhwi yao wa Ndzuwani, basi bora rilishe miheso. Be ya utayarifu. Ikao kula wakati waionesao. Hawaoritsa, hawarisaidia harimwa zihazi. Ikao riwapvao zo neze ndembeni. Hamwafereshe yo vande wo. Na uomba ike amba rike helino. Na za entreprise zabaki zike helino. Zike na utayarifu rahe watsaha. Na zihazi ritsahao rizifanye hau wakati ya lazimu zifanyishihe. Omndru amba hazi no renge baadhwi za mezi. Ridjo pvendza zifanyishihe, mana ngopvo hazi zangine ya lazima harimwa i daula zifanyishihe. Wao ngwarenga ufunvu harimwa hazi nyengi. Izo ndjo pvendza na ika wahandisa zihazi harimwa i mabavu yano pia rarongoa, wadjau wasahilishe. Zihazi zende hau haraka, zifanyishihe hau wakati rarongoa, rudi, rombe ya ukamba zihazi izo zontsi rawasi rawao. Nwahambie, mabavu yayo mwendao, mwafanye zihazi zino, harimwa i Hambu na i Babao, namrenge wandru hazi uho. Mwelewa. Mana émergence nde iyo, vano nuno kwamba hazi mpaka nde za biro. Na ika wandru za entreprise na zihazi zitungwa, nde utowa mpango wa maendeleo wa utsongeza iwandru waenshi harimwa i bavu lo, wadjau wapare mwono wa hazi, wafanye. Na izo nde zinu ngo razitia ndziani, vano harimwa intsi ino pia, imabavu yontsi pia ngopvo chantier. Vavo ntsodja nimwambie wakati mwananya SGG ambe service za statistique, mana ministère hangu tu. Hazikamba zizitowa raha tsishinda na zihisabu. Pvapvo eda djudja ahambe wandru, wadjafanye statistiki, ridjuwe. Wao walio Lingoni, wao walio Mwali, wao walio Ngazidjani. Ndezi Ngazidjani zo mfukare zipvamba mapvare. Ndjeni pvolo statistiki, djuwe nimwambe président mba maono, wo wandru 7000 wafanyao hazi. Izo kazitulwa baoni, wao dja wana mwambia ministre des finances, urengwa mndru au kawarengwa. Kaparo hisabu yi wandru warengwao, ha hazi za kawaida za maesha zifanyishiao kula suku. Pvapvo nikotsaha nimwambieni, rudi niwarenge témoin wandru wao waili, waelewe, ya ukana mlilo nde statistiki na mbezo raisi. Mana kwa kula suku wandru karengwa hazini, wandru karengwa hazini. Na hazi nde zino. Rifanya harimwa zi contrat razifanya pia na wananyatru wano, wasuhambia 30% nde wandru wanyu wa hazi ma techniciens, 70% maraya wa imabavu na imira na imidji. Nde lazima mwarenge wafanye hazi izo. Na izo ngezifanyishiao. Wandru kaparo fanya statistiki, pvahila wangu wadjazi nde mabiro nuno, pvale ratsarengwa. Na pvale mrapviri mrani hahe, au mdjini hahe, au bavuni hahe, alishiya zida zidjodjuwa zifanyishihe, ala wake shuko midji ya bandari. Pvapvo, izo ndrongo nikotsaha nizirongowe pvano, nimwambieni tsena magertia mvu. Hazi djama izo ziparihane, ministre des finances ngena wandru wafanyao tabuhithi, rione harimwa domaine nyengi na secteur nyengi, buhe hazi. Imaraya waelewe amba émergence yo, be wadjau émergence yo tsi ukuha. Na émergence yo na ikarongowa hazi, wazee watru wenyi mwarambia amba kula hazi, hazi. Izo nde napvendza nimwambieni, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ewa, pvanda pvo, rendo rakaze kifu, e mahafali hatru yanu, ngarudjotsaha Fatiha, e mkazo kifu, wa mdjana mdje wa hatru yanu. Aruke Fatiha kwezi. النبي محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم، الفاتحة. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. Kwenda. Watoto wa Apvanu, wangalizi, nirikaza utukufu ya hafla yakaendelea hunu wizara he mali, yakaotra mhono mkataba wa mtrema pvare mararu yanu, ndo pvare ya Vuvuni, Sereheni, Ndzuwani, waswili za Mbwani, nane le pare la hwenda harumwa mdji wa Mdjwaili. Ahsantum.